ខ្ញុំចង់ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញអំពីលុយ Digital ដល់មហាសាដែលបងប្អូនចូលរួមជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុន Vivo ហើយបងប្អូនគួរតែចាប់ឱកាសហ្នឹងឲ្យជាប់ណាព្រោះលុយហ្នឹង Digital ហ្នឹងគឺមានតម្លៃខ្លាំងមែនទែនបាទនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះតែម្ដងបាទអញ្ចឹងតម្លៃលុយ Digital ដល់មហាសាអញ្ចឹងយើងចូលទៅតាមណាដល់គ្នាណាអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុនបាន promotion បាទសម្រាប់ដែលបងប្អូនដែលគាត់ចោះកញ្ចប់នៅថ្ងៃទី5រហូតដល់ថ្ងៃទី25អញ្ចឹងបងប្អូនអាចមានឱកាសណានៅក្នុងការចោះកញ្ចប់នៅក្នុងការទិញកញ្ចប់ជា family គ្រួសារជាកញ្ចប់អាជីវកម្មអញ្ចឹងបងប្អូនអាចទទួលបាន900 token ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបងប្អូនដឹងទេថា900 token ហ្នឹងវាមានតម្លៃប្រពន្ធណាវាមានតម្លៃប្រមាណហ្នឹងហើយបងប្អូនណាខ្លះអាចដឹងណាជួយសុំអ្នកតិចមកអត់ដឹងទេលោកគ្រូបាទបាទបាទហ្នឹងហើយឥឡូវខ្ញុំនឹងប្រាប់ដល់បងប្អូនបន្តទៀតហ្នឹងហើយស្ ্লাই បន្តទៀតហ្នឹងហើយសម័យកាលបានផ្លាស់ប្ដូរពីការចាយលុយមកប្រើបច្ចេកវិទ្យាក្នុងការផ្ញើប្រាក់តាមទូរស័ព្ទដៃជំនួសវិញអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបងប្អូនដឹងស្រាប់ហើយពីមុនសម័យមុនចាយលុយផ្ញើលុយអីគឺយើងទៅតាមឡាននេះទេតែនៅសុខខ្មែរពីមុនក៏ផ្ញើតាមឡានដាក់ថង់ខ្មែរវិច្ចណាអញ្ចឹងធ្វើការវិច្ចហើយផ្ញើតាមឡានឲ្យទៅឪពុកម្ដាយឬក៏បងប្អូនយើងតាមខេត្តព្រោះយើងត្រូវការផ្ញើពីមុនអត់មានធនាគារធ្វើការផ្ទេរប្រាក់អីទេបានគេផ្លាស់ប្ដូរពីការផ្ញើប្រាក់តាមឡានមកប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យាវិញតែម្ដងហើយគ្រាន់តែចំណាយពេលតែ10វិនាទីក្នុងការ scan ឬក៏ការផេលុយអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងការចាយទូទាត់លឺហ៎បងប្អូនលឺច្បាស់ហ៎លឺលោកគ្រូលឺចាច្បាស់លោកគ្រូហ្នឹងហើយបើសិនជាអត់មានឮសំឡេងឬក៏មានការដាច់កន្លែងណាជួយឲ្យឆ្លើយតបមកខ្ញុំផងណាព្រោះដោយសារតែខ្ញុំនៅកន្លែងនេះមិនទាន់ដឹងថាមានសេវាខ្លាំងអត់ទេព្រោះវានៅឆ្ងាយតិចហ្នឹងហើយចាលោកគ្រូបាទអរគុណច្រើនបងប្អូនអរគុណហ្នឹងអញ្ចឹងការចាយការកាតងាយស្រួលជាងមុនដែរឬអត់បើសិនជានៅក្នុងសម័យ COVID-19 នេះបើសិនជាបងប្អូនឃើញស្រាប់ហើយនៅក្នុងការចាយលុយក៏មានហានិភ័យណាស់អញ្ចឹងបងប្អូនឃើញពាក្យច្រើននេះនៅក្នុងសម័យ COVID នេះតើការចាយលុយបែប Digital ការប្រើប្រាស់កាតហើយនឹងការចាយលុយតាមមួយណាស្រួលជាងចាយតាមកាតលោកគ្រូស្រួលជាងតាមកាតស្រួលជាងលោកគ្រូបាទសូមម្នាក់មួយម៉ាត់មកចាយតាមកាតចាយតាមកាតស្រួលលោកគ្រូយើងអត់បាច់ភ័យជួយបារម្ភខ្លាចលុយខ្លាចអីទេអញ្ចឹងការចាយតាមកាតនេះព្រមតែលុយក៏មានបាទព្រោះដោយសារតែលុយយើងឥឡូវក៏មានហានិភ័យដែរដោយសារតែមានកូវីដហ្នឹងហើយតែនៅពេលដែលយើងចាយលុយលុយហ្នឹងមកពីខាងណាឬក៏មានបញ្ហាឬក៏មានកូវីដអត់ចឹងណាអញ្ចឹងយើងចាយតាមកាតចាយតាមទូរស័ព្ទ scan គឺវាងាយស្រួលសម្រាប់យើងអញ្ចឹងឥឡូវនេះពិភពលោកក៏បានផ្លាស់ប្ដូរពីការចាយលុយមកជំនួសជាចាយលុយ Digital ងាយស្រួលក្នុងការផ្ទេរប្រាក់តែមិនចាំបាច់ធនាគារកដាលណាឬបង់សេវាហ្នឹងហើយច្រើនហ្នឹងហើយអញ្ចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនយើងដែលគាត់នៅកូរ៉េនៅជប៉ុនគាត់យកលុយ Vivo Pay យើងទៅចាយហ្នឹងហើយជាលុយ Digital ដែលយើងពាក់បានរបស់នាឡិកាដៃយើងគ្រាន់តែទៅយកទៅចាយហើយនាឡិកានេះយើងពាក់ scan រាល់ថ្ងៃគឺបានលុយរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងងាយស្រួលនៅក្នុងការ scan ទូទៅវាអាចផលិតលុយយើងជាប្រចាំថ្ងៃយើងអាចយកទៅចាយបាននេះសួរបងប្អូនមកជួយម្នាក់បន្តិចមកណាយគ្រូចាងាយស្រួលលោកគ្រូងាយស្រួលរហ័សតន់ចិត្តម្ដងហ្ឡូបងប្អូនឮខ្ញុំច្បាស់ហ៎ឮលោកគ្រូឮឮបាទដាច់លោកគ្រូដាច់ម្ដងបានហ្នឹងហើយអញ្ចឹងលុយ Digital គឺវាមានតម្លៃខ្លាំងមែនទែនដោយសារតែបានហ្នឹងហើយគឺមិនអាចកាត់ថ្លៃបានទេណាគឺប្រភេទដែលមិនអាចកាត់តម្លៃបានទេបាទគឺវាឡើងចុះទៅតាមអត្រាការប្រាក់អ្នកដែលគាត់ប្រើប្រាស់ហ្នឹងហើយអញ្ច
chẳng cả bà tráng cứ lôi nó càng được càng là này chẳng công hôn Vivo còn bên chợ COVID sai bên chợ các bạn một cái lôi digital chỉ Vivo token đại miền đồng lãi đôi chỉ lôi digital xem xem đại việc nghe sưu nó không cả tu tốt cả bản chia tên là có tem online bảo đại chẳng bao phôn đại quát nơi Korea nơi Nhật Bản nơi Thái bạn nâng đầu tập xem xét quật miền cà chai lôi su mình tên còn quật ở phía này là cái đây bật lật lôi hết bàn lôi hết quật do được chai tám Vivo Pay nâng tam ở xe chai bỏ dưỡng bàn cà đó này trong viên nghi sử với bóng bốn đợi xa tại ở via chai ta tam ở ở cái hai đoạn bài digital đó nè hay còn là thuộc cái scan nó cứ chạy thay bàn tại mặt đồ trắng trong viên nghi sử với bóng bốn cha sử dụng lực rô sử dụng lực rô nghi sử dụng bạn phố nhung cất ha sầm mai dương flash đô mà đong tinh tràn mảnh tèn phố đề xa tại vì muốn và tè ở mai dương vì muốn có thuộc trái cả này cả hai bàn mau cả đá hai bàn cho cái scan và scan bàn cho tình yêu kia và tình yêu kia ở lớp máu chỉ đi cho thò thì chắc vì phục lộ chứng cứ bàn flash đô tràn mảnh tèn và chắc là na cô tới kê đừng vô lôi đi cho thò lưng prapra chung bên tu tèn và tè tèn mà đồng và chơi lên prapra lôi cả đá thế này phố đề xa tại anh ấy cột dương cứ ở đằng thằng covid chậm nó về nè thì bạn của đời sau ta lôi dương còn bên phải hai covid đấy nhưng chẳng kia là ai nghiệm họ mớ lôi bài digital nhé nè chẳng ở lôi digital dương đại cầm bông để thua ca ở trai vi nó lơ bị phục lốt và cầm bông để pra và trăm tháng ấy cả cao nằm lại khăn được không dẹp về một năm trong cái ấy nè để cho đón sạch bạn bài digital dương bạn và tên thì mua được quất thua ca trai khăn mình tên chẳng à lôi nó cứ bị ai đừng cao ta tam mà được tài khoản trái đấy này chẳng bitcoin chúng ta bom pol nó score bitcoin nhé mình xong mình mua máu là ngày đầm bảy trái mình đúng ta bom pol nó score lôi bitcoin nhé ta score là cũ bạn chẳng ở lôi bitcoin ta là vì miền đầm lại phân nè là ngày đại bom pol ai ở đăng thế ta bị miền đầm lại phân nè lấy cứ mặc khoan bay mơn tiếng luôn cụ bạn chắc là dạ bay một năm vì muốn cứ miền đầm lại tại phi mơn tiếng này phần tay một năm cái cứ bị lang đó tập bay mơn tiếng chắc nơ ở bị phô lộ như thế tu sco luôn đi chỉ thôi hỏi bạn chúng lôi đi thò những vật ai cả play bán thì từ xa từ lôi đi chỉ thò những cứ cầm nan trái cái tu tọt sạch vẽ cứ ban tràn trong bên tu tiền một thế mà chẳng thua ai lôi những cứ bị cao lang thang một thế dạy bên một trang trong cái nói chẳng bảo sân chỉ những sẽ khách sầm máy này lôi đi thò để riêng của công thể thua cái tu tọt chia lôi vi vô thuộc khấn này bạn cho bảo sân chỉ những tục tới sở từ viên lang đó $50 Dạ, lục rùi dơ. Bạn, chẳng bọn bọn khá đại biên thuộc khăn trốn thì mà hỏi nè, xong thuộc khăn là hỏi nè. Thế không lấy cầm bông tại thuộc cả scan sổ phiệp hay cầm hôn bằng thay đọc vậy rồi bằng thay mà dương là không cả scan thiệt chẳng bọn bọn cụ tại xong xong vi tục từ này. Chẳng cầm năng lôi digital xem xếng cầm bán cả lần chỉ trang phóng đại đời xa đại cầm năng nhập rạp ra này tập à đòi sẽ được kết bản thì phục lộ nhưng cũng không phải chụp bị covid chẳng nơi không bị bắt covid đấy vì cứ chiều kẻ bản bây giờ chúng ta nơi không bị bắt covid hay đây là chứng chụp ở kẻ đòi xa tại lỗi digital cứ ở mình cả passport chỉ muốn covid đấy bản chẳng bom phun thời để chăm tục lại nữa bản chẳng bom phun sẽ sớm ai mới bản lỗi digital để những bạn lơ nữa bản chẳng lỗi digital lắm mỗi năm muốn bạn bong bóng sạp liếp thiếp cái cơ việc khóc như trao nền tên thầm này dựa về một chân ám ấy nè nhưng bong bóng đăng ấy ta ở nơi không luôn cái trong trang ở cái chạy bìa quấy nó chui bò này nè đăng chui trao bên mạng nó
Time nè mùi máu. Được chị ở đâu? Lúc cú chui xem rái thì nó cú. Lúc cú chăng mà chạy pi lôi digital là mẹn. Bạn. Năng là vậy để chúng chăng phải bông bông. Ngày nay cứ lôi digital cứ chỉ lôi đo mà hai xe cứ chỉ lôi mình ai cầm nát đồng lái bán này. Từ xa đã viết thua ca cả ơn lớn bạn thua ca cầm nát ca prà prà ca chai viết ca tu tốt chú trào này tệ. Bạn có nông dẫn với một chân năm trong cơ hội. Chẳng lôi ít tử dụng cứ một chân năm muốn cứ biết thông là bằng bấy rồi là chiếng ấy. Bạn lấy một chân năm trong cơ hội vui lãng đó tập bọn là bạn. Chẳng lôi Bitcoin Cash bạn biết chỉ lôi bởi Bitcoin như thế này. Đại đôi chìa Bitcoin chẳng. Vẫn tay một chân năm muốn cứ viên mình đồng lấy tại pi rồi học sụp mùi đồ lá đi. Vẫn tay là lấy một chân năm trong cơ hội vui lãng đó tập buôn rồi cao sụp mùi đồ lá. Chẳng cầm nào sẽ kết như lôi gì thôi cứ mình ca cao lãng khăn mạnh tên. Trong tay được dẫn về một chân năm trong cao tại đó. Bạn chẳng bỏ bốn xe kết mới việc khó khăn như chân nào đấy. Dạ là cổ khó khăn như chân nào. Bạn chẳng bỏ bốn xe kết sầm máy mới lôi vô vi vô thu khăn dưỡng á. Bỏ sân dưới dưỡng nè, cũng không thể ở đồng lái thu thái nè. Dưỡng sẵn xong viên tục phải ban một mơn được có đọc mơn đồ lá. Ê đọc mơn thu khăn nè. Dưỡng xong viên tục dạy về pram chân em. Dưỡng còn là thua ca lụa với bạn. Thế nó bây giờ lối nó bị lao từ đó pram đôi thuộc khấn ấy pram đôi đồ lá được có 20 đồ lá bóng bốn lũa bóng bốn côn lôi mưa là bóng bốn miên của mẹ là không còn bà xã cận mớ này chẳng thầm tầm một mớn thuộc khấn này nhưng bà dễ đọc mớ tầm một mớn thuộc khấn này bà côn là 20 đồ lá mưa bóng bốn bà chẳng mà nẹ có miên pram liên này đây bà một mớn thuộc khấn này nè. Mà nè có miền pram liên này bà chẳng dạy về pram chân em đi tao miền krom hôn này đại kia áo nuôi dương dạy về pram chân em đi bàn pram liên đó bà miền này miền bộ phụ nam đang ngay tại krom hôn này hiện áo dương dạy về pram chân em đó là pram liên đó là miền này là cổ năng ấy chẳng vì ọt miền tế krom hôn sầm máy cứ chơi sầm máy COVID cái cơm hôn này đại kia hiện áo lên bên đấy vì chỉ cơm hôn kháng này hay chỉ cơm hôn đại cái hai đã ở trang bản tên bộ để xe đấy cầm nán sẽ được cách cầm nán nó bị bắt covid cứ kháng bạn chẳng cơm hôn xem mình hiện áo như bạn tra hơn thì bạn chẳng dương bạch cất đó là hai đô la bộ xin để mình liên là dạy về pram chân của visa này bằng bổn này chẳng cơm hôn dương cứ đó là cái bạn mình tha bom ôn liên được cái cro thì tại bom ôn ai chơi luôn bạn bộ phận sản xuất máy mới, cầm hôn, robot liên đồ lá này, ta mình cầm hôn na, đại bộ phận chấm nai trầm tai, ca cho phần chop, trầm tai, mùi pon cho, năng ấy ô thể hoa thành mùi pon cho, tại bộ phận ai thua chỉ một cam, roi pon liên đồ lá bạn, tại bộ phận ai khai chiếu mà trả chỉ một cam, ở bên sự tiện ai thua tiếp xe bạn, chẳng ta miên đấy, miên cầm hôn chẳng đại cốt, ở miên tiêm tỷ lệ khan thấy, cốt ở dương châu luôn còn là thua cao ba ba là được bỏ vào cốt miền đấy miền đấy bọn ông bốn ọt miền đây là cro ọt miền tề bạn mà chấm nốt trong cái bông phun cất mưa thay cầm hôn vivo bị ọt che phun nè này còn để bông phun thua cá tinh tình trọng một prapra thế bạn một mét bông phun chấm lái đôi rộp mơn đồ lá làm mấy chỗ luôn thế cứ bông phun còn là tinh tình trọng làm mấy prapra luôn ấy nhỉ làm mấy sọc tiêu luôn ấy nhỉ hay bông phun được tua prapra chấm nô vẫn hay bông phun thay tiền thua chỉ xem ăn rộp mơn hiện tại thì thua chỉ một cầm hôn chấm đạo vẫn trả chia được chắc vì ăn toàn miếng thế nên lâu bị phục lục chẳng ăn toàn miếng cơm muối bạc sắt bạc ở bông cồn châu luôn chẳng thế bạn chẳng cơm muối đi vốn cứ miếng học cá cha này thế lại bông cồn ai từ tua lôi mơn mơn đồ lá bạn dạ về tâm tại pram chen em đi này chẳng bông cồn này quạt châu luôn không đi vô cứ mình khổng nón thế ở xa thì nhung ơi bông cồn mùi cứ đam trong dưới thang ca đạn đặc chi đam anh mũi bông phun cùng phân tại sai bàn phòng tại bông phun từ pha dạ về và cùng đam ngày nó trong man sai tại bông phun và chắc bông phun từ pha dạ về và chắc trong từ pham chín năm bông phun thực lịch luôn bông phun ăn cho tôi bán rồi hai sớm bơn là nó không còn chắc xua tha bỏ xin dịch bông phun mới hai sớm bơn là đã bông phun vô ấy mới chui chui mình em mà vô là khô vô vô dạ về pham chín năm vô là khô vô
bạn chẳng bông bông cua tại chập ở cái này ở bạn hồ để xa tới crom hôn dương bạn chẳng crom hôn cột bạn promotion thì sẽ sầm đập ở cái tụ bạn ở vivo token bằng bốn thôi token này chẳng bằng bốn thôi token chứ cứ lấy cứ smile tay bằng mua rồi chất tập ram rồi lá bà con kia mua vivo token cứ smile xôn chất chất tập ram xem bạn còn tay bộ ở lấy crom hôn dương bạn chân chỉ lấy evo token ha bạn đại Evo token cứ smile nó đồng lấy môi để la nó Evo token chẳng bóng phôn ai biết nó kè Vivo nó không tên bóng phôn đại cơm hôn tri phẩm bốn đôi token bóng phôn ai chênh chỉ Evo token smile nó phẩm bốn phôn đồ la Evo token chẳng bóng phôn chắc chất tầm lấy mừng nó phải là bóng phôn là tua ban ở lối nhỉ còn là bóng phôn chẩm này lối tay ở can cho phần chọc tên là khó dụng phá phá hay tay bóng phôn là tua ban phẩm bốn đồ phẩm bốn phôn đồ la Evo token mới thấy cơ môn mình lại khen lại bóng phôn thì vì môn cơ môn mình lại khen bảo là bóng phôn khen បាទសម្រាប់ចិត្តយើងអត់មានបានបាទអត់មានបានដាក់លក្ខខណ្ឌនេះទេគឺក្រុមហ៊ុនយើងគឺអត់មានបានបាទអត់មានបានដាក់លក្ខខណ្ឌនេះទេគឺក្រុមហ៊ុនធ្វើការដោះស្រាយឲ្យបងប្អូនចែកលុយនឹងបានតែម្ដងបាទដោយសារតែក្រុមហ៊ុនយើងឃើញថាដល់វីវយើងកំពុងតែមានការកើនឡើងកំពុងតែមានការប្រើប្រាស់ច្រើនអញ្ចឹងចង់ឲ្យបងប្អូនសន្សំវាចង់ឲ្យបងប្អូនមានឱកាសបាទខ្លាចពីតែមានរបស់គ្នាមានការសុខភាពហើយខ្លាចទៅជាអ្នកមានរបស់គ្នាទៀតតើប
chúng môn năng chi trong bán dương cùng với chị đã trắng này ta dương châu luôn mất nó bị đại kỳ ao dương ảo ca dương phân năng ấy còn là tôi ta tinh là thôi cho tập ra phải bạc chúng môn phun này đại quất nó không bạc môn phun này đại quất châu luôn nó không đi vô ní đại quất tôi cả còn chóp rồi còn bông bông khác để quất tớp này chóp tám quất anh này cắt ra này tên cháu nhưng xong được chất bông phố nữa nè hai chút tám vào tay một tay phần nhận ra là chóp cọ gần chóp nhận ra để quất chẳng gì thế bông bạc nha tôi biết rồi ấy bông bạc rốt tới bông phố bông phố ớt khá tỉ tôi nhưng dạy bạc trẻ ở bạc trẻ bông phố ớt khá tỉ bố để xa ta lôi dứt cửa ách đô bán máu vì xa nó bảo mùi đó chất tập ram rồi là vậy nè không sọc ngay dưới này và chụp bóng cái đồ văn chẳng nơi bây giờ không có cái quả biết thì vô thuộc thân nhất đồng nào các bé bóng con ai chanh chỉ là vi vô thuộc thân sáng đi ai đô thì chỉ vô thuộc thân chẳng mỗi con được đọc bóng con bóng con cũng xa xa mạch chứ bóng con thuộc thân con được đọc mà bóng con bóng con lưu ý bóng con lưu ý bóng con ba nâng ảnh chắc phẩm môn đôi thuốc khăn chứ và môn sân cổng hôn cứ smell nâng mũi con đọc ai vô thuốc khăn nâng phẩm môn đôi thuốc khăn nâng tên để kết phí cứ smell nâng đọc nấy con nâng đọc nấy ai vô thuốc khăn chắc bóng bôn con lên lên tại phẩm môn đôi thuốc khăn con nâng ai vô thuốc khăn đọc đồ lá cứ smell nâng phẩm môn con đồ lá ai vô thuốc khăn và chắc bóng bôn thật sử máy nâng phải để cổng hôn ba ở cái hai dương chanh chìa ai vô thuốc khăn chân chỉ lối ta bong phun chấm đánh của man còn là bong phun chân chỉ cần chọc dùng một prapra ban tận tập hòa lấy nè bạn ở bên khác thì bong phun ban tận tập dùng một prapra hay hay bong phun ban ở coi dùng prapra hay bong phun ai do sốc tiêu phun ai nên đo đôi chỉ lối vivo thuộc khăn một phần trăm thay một những bong phun ở bên khác thì hay bong phun ban này là cái đo tập bảy sản phẩm bảy krusa dùng bẹ mà muối làm bảy vi khe kia bạn làm bảy bộ quát thì khe sốc tiêu bộ quát hãy bong phun được tu hành trình độ và chạm thay một mình và chẳng bong phun cất mưa hai tứ nên không dụng đến cái nhung chân thật ra bong phun thế lối vi vô đôi khăn dưới cương miên đầm lấy đã mình ai cắt thay ban thì và đôi chỉ lối vi vô đôi chỉ lối bitcoin đôi chỉ lối ethereum đôi chỉ lối bitcoin thế và đại cổng phong đại thưa ca với những giống trái chỉ mỗi đồng lối vi vô đôi khăn dưới cứ trái chú trang về phục lộ và bong phun trong tờ tên nhé trai lối cứ trai ban là nó còn thua cả scan để bong phun chẳng bong phun ai tu tuột sạch sẽ nghi nghi mình thế hay mình biến hay thì thấy bong phun trai lối thì thó là mình đôi chân trai lối nhưng phải cố bạn chẳng bong phun sạch cất mớ nó không sử máy covid nè ta mới là chip cam nè khách đại quật bạn ba khơi ở bên trong người ta lôi cú bạn ba khơi trụ nổi bạn covid bạn chắc là chịu căng thời còn thời mới có thể bật tiền bạn
chứng à chỉ bậc cam tra mình thế đại quốc cầm phong để thua cái thọc nên quạt đang tham liên bị bắt covid thế còn đây nó về đại quốc chưa bị bắt covid đấy chưa quạt ai mình tới bật tỉa bà tới xe đại quốc ở miền lôi cua ở miền lôi bầm rống để ai đừng tốc cắt ở nhà chỉ bậc cam bỏ quạt bà chứng bà lưu ý bọn con đừng chú mê để xe đấy khai bây giờ ăn uống lại đó riêng đặt đặt lưu đôi riêng đặt đặt là cừu hay có khang nhom hay khang là cừu vậy nè bóng bóng nó zoom lấy lưới chim bay không chịu bay lấy lưới chim bay bạn lấy chim bay lưới chim bay bạn lấy chim bay lưới chim bay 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 lấy cầm bông tại thua cá thất lệ cho mình trên đời xa tại vì bạn covid dương đặt tôn chấm nái cắt tục là tập hoa làm bây giờ mà lụa bản khinh cái lụa đai bản cắt tục là thôi cho một lụa này làm bấy ở lụa đai đôi khi liền còn đấy là quay để cắt tục một phím sao để chụp bị bạn covid phím chẳng thua áo ấy cầm hồ dương thất lệ cắt lụa bản thất lệ cho cá lụa bản đời xa tại vì bạn covid tập một buồn thua áo là tập hoa dương có sẻ thua áo là tập hoa dương cái hai ta bất miên ở lũ chén nhá, chẳng thua cọp đào, bạn, chẳng miên bom pol này, các đại nước nông vivo này cái quật lũ online nhá, miên đấy, mới xong chơi bên này mặt. Cha miên lục ru nhóm thợ lụa đây. Bạn, chẳng nó bây đại bom chua pành ha covid này, ta bom tên ở là tập phong một stock này, ta bom khát đấy. Khát lục ru khát tràn mình tên. Cái cọp đào mà. Cha cọp. Phụ ấy dựng đã ở đàm tuần tràn đấy, đọc về chuộp cho mùi nâng COVID nữ. Đạp nhà ở văn cộng ra, hồi dự văn dương lụa chân, còn lụa ở chân này, đó là tập bà nhà COVID. Nâng này, chẳng nhóm chóng phải chạy cả lại nâng này. Chẳng nơi về đây, ở bông phôn chô rôn cho mùi nâng cổng hôn bi vô này. Cổng hôn mình tiêm tiết bông phôn cắt stock lật hóa, mình tiêm tiết bông phôn tinh ở văn, mà stock tế, cứ còn là chẳng nãy bông phôn tinh gần chọc, bà phát luôn ấy nhỉ. Tại bóng phôn ai thua chỉ bực em ấy bóng phôn ai rô bạc chùm nấu lô vinh. Bà chẳng ta cồm hôn nâng vì ọ cháy ta cồm hôn nâng chẳng dưới thay đó là thịt phiếp ai nhẹ đại quốc chô rúm này. Mình tha mình rất áo thì như thế mình tha đại miên đại cổ này đại quốc trong chô rúm quốc tinh cảnh chóp đấy quốc ai chô rúm an thầy mặt đồ. Chẳng vì nghe xùa lấy. Bà cha nghe xùa là cùng xùa lấy. Bà chẳng à chỉ bực em bóng phôn đại quốc bác thôn mà đa đại quốc ở bên hàng thay để quất chơi hả cái hạt bắp bay tam cả lại sẽ bạn nước nông ca lụa là tập hoa nước nông ca thua tí sáng nước nông ca thua chỉ với ca một quất quất bạc lụa thòm nát đời xa để quất chơi bạn chơi bắp bay tam cả lại sẽ chơi cái hạt đấy bị trụ bị bắt covid quất cầm phong để lụa là tập hoa lê đi bị môn covid quất lụa lê đi còn đây là p để quất trụ đồng quanh ha covid liếm quất tới chỉ lụa mai lụa tất cả co liếm chẳng thua ai à chỉ với cam quất đồng nai cao thôi mà này cứ cái hàng này pay thế, từ xa để quất chơi bật ban tam cả lại được sạch. Năng này, chắc là cái năng dương thời đôi khi nó pay để dương chua, vì ban covid này dương đang thật chọc nó pay nè để bật tay. Từ xa để dương khương chạy covid sai chrome hôn, từ xa để khương chơi chỉ một cam chrome hôn đi. Đại quất mình chăm bay chấm nai đam tôn trán, đại quất mình chăm bay ai dương tinh cắt tục là tập hóa đi. Đại ai thua tam ở một con online nghe rùa mình tên, thì mình bay cục chrome. Ở khuôn ấy thì cổng môn thua cả cục rộng store, cổng môn thua cả đường chuông store. Ấy ai thua bán tu tiền vật tệ. Ta bông bôn sử bái chất ấy, nó phê đấy. Bông bôn chô rùm ấy, bông bôn thua bán phạm chẳng nấu ấy, đại bình chăm bài cục rộng hả đại bình thuộc. Bạn. Bạn được rồi, bán chất. Bạn. Bạn. Chẳng nghi sưu mến tên, bông bôn ổn mình chẳng nái lối thế. Bạn, ổn mình chẳng nái lối thật cắt tục lấy phó bông bôn tinh tủ sạp màu phá á. Tầm lái iPhone mà bọn đồ lá tại bọn bọn tụi mang là tụi sạp ấy hay bọn bọn lên vía bọn bọn thử cho cá luôn ấy chứ bọn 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 ở cho cá ta bọn bọn lên internet ban ấy ọt ban tê ban chẳng cho xua ra bọn sẽ đến nhiều cá dưới này ọt miên internet ta nhưng pha ban nó ọt ban tê là tầm lái gì kia ọt đến nhiều cá nhiều cá chứ ọt miên internet internet đi, admin chấm nai lôi lơ như thế đấy, bạn, admin chấm nai ấy xong bay tay mở rồi, bom bom còn là thua cái thích theo tục như kiểu này, hay bom bom còn là thua cái, nè, đôi ta, dùng pẹt hay dùng ai chạy bị sốc phiêu chưa, giờ đang thắc sốc phiêu chưa,
lõ mình lõ thì là sao là dương ai mình có đi bán mà đang thấy tôi có việc chứ lõ được không mình lõ năng này chắc mà xin chỉ bông ôn na để con ăn miền ăn con ai đang bị sống con đó hello xe chăng này ăn ai đang ngay là cồn ai đang tê ban năng này ở con trai này chẳng nó phê đại bông phôn phá là tập hợp đại bông phôn ai đã thích khe sục phía hơi bông phôn tụ âm trạng trình nổ lưu vĩnh hay thêm tiền bông phôn thuộc chỉ vào kèm khổng hốn mình chẳng bạch bên này cầm nó thì chẳng vì nghi sưu mến tên bạc chẳng mình chạy bông phôn cặp là tập hợp thì cứ vì nghi như tài mà đồ bạc chẳng là chỉ vào kèm đại bổng rít xa khai bán tu tên bởi tên tu tên bởi phục lúc ta bông phôn cầm phôn để chô rúm ta với chỉ vào kèm đằng ơn hello bông bốn nghe chân ấy đưa lực hôn lưu cha lực cru ca đại dương xâm rạch chật cho vi vô cư chì ca xâm rạch chật môi đợt trăm trữ nà chì vừa cầm đời khuyên hà nịp phê mình bắt cắt stock mà chạy chân bạn ta chì vừa cầm nhung phùng rít ban xa khá ban tu trang bị phốp lộ á nhung chân vậy chân này cha bịch ban lực cru bịch ban hai bạch bóng lui mà đông hai mà đông tia tê bạn chẳng ta bóng phôn ai tiên phí chân chiếc kê mà nè đại quân nơi vật tế em rích ai quất chô luôn thì vô đi vô ta bóng phôn thầy chân ai thầy chú quọt ạ chân ai phê lê chú quọt ạ chỉ có bao thôi chú quọt ạ ọt tê lực rồi bạn chẳng vì nghe nghe mình tên bóng phôn thầy đang chẩm nốt nâng là vi vô chân cựa mình chẳng mạch thầy chú mà nữ thế còn là thua cái này luôn bị lật phó ai quất ra ra lật phó lấy mới dương thầy tụ bán commission tay mà đâu hay dương ai thua chi vật kèm chỉ muốn là cơm hôn rốt bọn liên đồ lá là chỉ có một ổn trả chiếc tiền chẳng vì nghĩ tru mến tên thấy bọn bọn ad nè ad dọa phê là bọn bọn phô rung chỉ muốn cơm hôn ad của chi vật kèm bọn bọn bán tiền mấy bọn phát phô chỉ muốn là cơm hôn bọn bọn chẳng vì nghĩ như chẳng là bọn bọn chẳng là à cầm bọn để chụp Covid nè ta bọn bọn nè khá là có tiền chẳng này lôi tràn bạn tiền chẳng này lôi tràn ta tên và tập hợp đồng lãi thay tôi gọi tập tên ở tập bạc ở chi vực cam nước nông bên máy covid trả ơn cứ ở toàn miền tây của đất xa tại kỳ khuyên ở thay covid dương vì miền bạn ai bạc tới vì miền hàn phây bạn bạc tới vì ai nằm được đặt xài thôn này chân tử bạn bạc tới ai khai khai tại chân tử chứ mà nước nông sản máy covid đi còn mơ ta ở chi vực cam nữa đại viên nghe xua đại viên thua tam bọn online đại viên mình chẳng lại đang tuân trả ơn bạn ai thua bán thật tu bán phạm chụp ơp đã chụp nấu trả ơn trả ơn trả ơn chẳng vì vô những cái viên áo khác trả ơn mình tên sau đó bông bông chạm áo khác đi hello bông bông áo khác đi á lưu khô lưu chá lưu ta lưu khô năng ơi năng ơi chẳng ta bông bông cua thì chạm áo khác đi nó phải đại chịu kèm khổng hôn chứ đại mình biên ca ở chấm nái đam tôn mình bên ca vinh dự bạn mình bên ca ở đằng chu nói ở tệ chốn còn là thua tam online chạm đặt tua lôi nó không công vivo tại bên đâu chạm đặt đọ lôi vinh nghĩ xuống đấy năng này nghĩ xuống là khổ nghĩ xuống khang là khổ ba chắc là chỉ vật cam đại bom phun nhóm trang lại bông phun chặt vô nên cứ chỉ là chỉ vật cam mũi đại viên mình miên hai này phơi to tại sao nó không sợ máy covid hay bị ăn miên ca chạy tôn ba po chỉ muốn là covid dương thì bạn vừa để xa là chỉ vật cam như vừa phải vào con online mình men đợi chỉ vật cam xem xét để quận được không sốc quận thưa cả đằng chuôn ở tệ chôn bạn thưa cả vô lôi tệ tệ chôn bạn chúng cả ban cho ban lang lôi cho lôi láng vì ai được bạn lôi tiền trong vì hai được hành trong tiền tại bỏ lôi nó không system dương sẽ cho ô tô nó không con thèm đồ chẳng vì nghi sửu á bông bốn ọt mình hà để phay tình bạn chẳng ở năng này slide nhóm đôi chữ chọc hỏi bạn chẳng ở xung rạp bông bốn này có cho luôn nó không đi vô ở lời ní nhưng trong dễ bị một sẵn nè chẳng bông bốn này cho luôn chỉ muốn là cơ môn ở lời ní bông bốn cô để chạm vào càng năng hỏi bạn đảm bây bông con tựa bán Vivo token vì bố để Vivo token dưỡng cứ ở Chrome hôn nâng ai bật promotion nâng trong khai mặt đắng
bạn được có tranh FC chất không có một đăng này còn tại ở chợ đá cứ để lấy đi bóng bốn miền ok chả ăn được không cả cho khẩn trọng để lấy cứ bóng bốn ai tập thu ban promotion tầm bốn đôi token đây ở chiến lôi tập lại chen ở ba chấm bón cứ ban tầm bốn đôi chất sập ram là con đường xôn chất chất sập ram xem bạn bảo dân chợ bóng bốn tập thu ban lôi token được không tránh bóng bốn ai chen chiến lôi evo token ban một vinh tầm bốn pon đô la evo token chúng bị con đường đọc này ở Evo token đó nha bạn chúng cứ bị tra này tên bạn chấm này tại tên kiểm tra vô một nào các luôn đấy tại bộ quân tập tụ bán chấm nấu luôn với cứ ro quân liên luôn bạn chúng ở với những trong tại bộ quân cứ ở ban mặt chọc thấy lại những cái ở đấy bạn chúng nơi không tuần này tí những cô tự âm sĩ với từ nãy cứ đi vào lên với làm việc quật một cảm thấy nơi ở trong máu bộ quân liên lúc bộ quân ai xua bán này bạn ở con cháu ແນ່ສົມອະຄຸນລູກເຮງຈ້າອະຄຸນມັນແຕ່ສໍາລັບເມຮຽນດອກເທມື້ນີ້ໂອເຄດັ່ງໃດບ້ອງບ້ອນຕັ້ງປີມີຄົນທີ 1 ចាំ nếu bây giờ đáp ở lúc cũ lời tăng đại lúc cũ hội kết rồi nhé lúc cũ hay nhé các bạn vậy vì các bạn vậy vì vì là việc chịu cam vì phật ba mà vì mình phật ba nên phải chấm nâu ấy nhưng bị cha là nãy chẳng đi chơi chẳng nè đại cũ đáp tới cứ lo lo ta sản lập nhóm ấy nè sản lập nhóm cái bờ cha con chơi nè khử ngày nâng ba đứa tua qua miền lo con đo nè cô lục cô đại ba bắt đầu bỏ lo bắt đầu rút nhóm cha con chơi hai chân to lục cô nè cô miết sự việc lo từ ở kia nhà miền tập con chơi phải chơi ok miền bông bồn dương xanh thì là miền trong mình chân nào bảo đảm thế chán miền ngày nâng bị say hai bông bồn bộ mi chân nào bà rong bây giờ chỉ cắt lại nó cũng được căn được cụ hê như thế để quạt không giật mì riêng là lo xem đẹp cái cho em lại chút một bộ được không được trai giúp nhé.